nagpanggip iti kaso ti dengue. January 2 August 30 dati na ilista nga 11 morbidity na nagsakit iti dengue fever. Ken adati duwa nga casualty. Ngem ti istorya dito duwa nga casualty, may sa from Bulbulalan, may sa from Barangay Manarang. Naggapu ti taga Manarang, naggapu ijay Cagayan. And then dito taga Batak, naggapu ijay dito Bulbulala, naggapu ijay Batak. So, and then di inarami dati vector surveillance, awan met nakita da nga kiti-kiti wenno kuyam-kuyam ti Aedes aegypti. Isat ko po na nga ma'am ti zero result ti the larva vector surveillance ditoy. Although iti sakop ti vintar kasapulan nga maaksyonan dagitoy morbidity cases, so madama or dumani masana penti panagkaaramid ti paging activities ken kasamiten ti dadu mga barbarangay naikandati misting operation ken kasamiten nga naikan dagiti eskwela ken dagiti pakanayan na iti treated nets nga in supplement laing ti national government, the DOAs through the rural health unit isumet lang nga naiwaras dagitoy ket ti madamatatang araramiden ni kurang pay dagitoy masapul nga procure kami pay madamati resolution crafting of resolution nga adati backup nga pundo para iti panaggatang kadagiti kasapulan. But we still have enough digitay usaran ti paging. Ken ditay misting. Dito lang mosquito net, treated mosquito net nagkurang. But hoping nga agnadnad met basit digitay tutudo ken hapay kumata awan met lang enti anyaman nga kaso nga sumangbay. So po nang side by side or simultaneous cleaning ti all barangays, babay matang kadagiti barangay dengue task forces tapno iti kasakit adati continuar nga panagdaldalos iti amin nga barangay tayo. We have 34 barangays and then detay panaka-preventar digitay dandanum nga pag-umukan pagitlugan ti lamok ken digitay adult lamlamok tapno mapasipas pa clearing of digitay na samsamek nga luglugar ken kasamit tay practice of the 4 o'clock habit dataken ditay 4S tayo 4S pwede nunggunam iti amin nga komunidad ti panagpa-ananad so amuda ditay kabisado dan ti 4S seek and destroy tayo dayjay diba tay digitay adult ken digitay kiti-kiti seek early treatment panagpakonsulta and then ditay self protection tay panagusar ka digitay arwaten tapno na makagatigit ubing kayo gayayam and then in the schools ken kasameten nga say yes to fogging aglalo ka dagito yan adati kaso nga nakita tayo nga one man ti positive nga vector surveillance adamet ti casualty nga duwa ken dagitay 11 nga cases ti dengue fever. So po nang sapay kumata maagapan metla amin baben tinatunos nga panagunay dagiti kailian tayo community barangay folks tayo tamo tayo met nga tilamok ket saan nga maminpinsan nga maatipawen ma-eliminate ti kaso ti dengue in pamilya wenno individually individual action diket masapul nga community action tayo daytoy so nga pagnunungnon na kanayon di barangay officials daytoy tapno always on the was. The order ni Sir Governor ket naawat may di kalman. So tomorrow we'll be having a meeting amin nga apo nga kapitanes tapno sangsang kamay sa ti panaggunay ti amin nga kapitanes. Actually, ket will have a simultaneous cleaning and clearing of waterways.
ken amin nga ori kalsada pa no ada dagiti makita nga samsamek ken gumpo-gumpo anya man makatubeng ti ayos ti danom tuno Sabado Domingo. And then take ko na ni sir nga every Monday or weekly report, but then finally take ko na na nga 23rd of September dapat malpas sa amin. We have the most number of water tributaries in Bintar. Isod ka po na nga nakaskas daaw nga nakadado ti danom nga nang layos the flooding incident kadatay Bagyo Ineng. Isod ka po na nga kanya-kanya barangay dagitay waig dagitay pagdaan ti danom masapul nga isudamit ti mangkita apap ni kasakit masakupan mi amin nga dalusan Kadaklan River, Bislak River dagitoy dadakkel nga sanga ti Karayan ditoy Bintar and aminen nga pagayusan ti danom.